Tekelangjun Sport Association ningkan koirapho arta kechok silver jubilee katalon pon. Tekelangjun Sport Association kedamtang 1997 aningkan amahang pathek ponsi President Dipsing Engti Lapen Bidyasing Hanse aphan Secretary arpu pek ponlo. Lapen TSA pining ningkan koirapho arta nangchok si pini Matijong niphai thomkep arni silver jubilee talon pon. Labangso Silver jubilee katalon pon along TSA alama sitame pangjar pon. Lapen TSA along keklem kedam tekang pen karlitang atuma phan sitame chikimo pon. Labangso katalon along aluhi sarpo aman pen MLA Dorsing Ronghang Lapen Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso atum Lapen TSA Founder President Secretary pen chenglok Youth for Korkanthi President Mirjeng Kro PWD Dokmoka Division Engineer Bidyasing Tisso pen chenglok penang anatum chetongdun. Lapen Labangso Silver jubilee arni pacheton dunsi friendly cricket match sitame pathu ponalong Tekelangjun City FC versus Tekelangjun Higher Secondary School angbong ke haipon laki Tekelangjun City FC atumsi chepa haiponlo. Labangso ke pathu along sitame Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ahin pen ingpu pidunsi ingsamjin pen bangso Silver jubilee katalon pachun pon. Sports Association President Secretary Bang Bang Bidwan Pendedak Dais Long Dorapet Akehai Tokpia Sangho Mondol Akehai Kro Sangho Engineer Akehai Pendanglok Master Akehai Atum Pen Sorkari Gambra Akehai Atum Lapente Kiteding Manpeng Dobang Putih Pen Mei Dorapet Risoidang Patu Ningahang Korte itu bong itu ning arong lo ilidum ningkan ko da po ang nangapapleng pen pini labangso kapatu tumhan adim kitipi kapatu tumhan kejapon kapatu tumhan aning keperumpon kapson si asong akenang sot keja ponatum kenang sot pen pini ningkan ko na poan pleng ponthek na ke joy ke kali ningkan ko na po labangso long journey abang ke penangan na kisung ke boy